Nyob peb mus nrog txiv ntxawm lawv ua teb, muaj ib pog tuaj, nws fuam yeej heev, nws ua tsis tau, coj nej mus saib. Mus saib na, nyob ntawm no. Tsis tau li os. Tsis muaj ces yoo, yog yoo li hnub yoo tau mas. Yog li ko, sim no tsis muaj twg, koj paub twg muaj tsis paub ne. Tom tsev ho leej twg muaj no? Tom Fua Yauj. Koj cas tag kis kuv peb yog no pab coj tsheb mus yuav kiag no. Ub, fuam li ko mas heev teeg. Ntag leeg tsis ntag? Ntag thiab. Yog li mas heev. Yog hauv lub yeeb lab tag no ntaug zog tsis ntaug? Yog yam muaj ne. Ua li ha. Yog kuv muaj ces kuv tseem yuav has, kuv nug koj, yog koj muaj muaj ces muab ib pas kuv haus na, fuam theev hab. Yog li sab ntawd yoo ib chim mus txug tsev mam nrhav na. Rau sab mus num sab ntawd yoo. Tsis muaj, rau sab num puab ho muab nyiaj ntau ntau yus hab los coj mus nrhav los. Ho xwb nyob ib plag ces puab, ib plag puab tsis xav muab nyiaj rau yus ne. Tag ho na. Tus niam pog no nws fuam fuam yeeb, nws ua tsis tau hauj lwm. Nej cov poj niam puas muaj, nej teb chaws puas muaj li no? Muaj mas tsum kiag txhob li no na. Nws mus ua hauj lwm, kuv los hais nws mus ua hauj lwm lawm. Hnub no peb dawj qos na, dawj txiv ntxawm lawv cov qos. Nws fuam fuam yeeb, nws ua tsis tau hauj lwm no, kuv los hais ces nws mus lawm, ua lawm. Tshuav me me, tshuav me me xwb nws mus ua.